Ndak ado rumah lagi. Copek lah nanti ndak ado. Di sampiang ko lah. Nah, kalau fotografer kan harus atrek, gigi atrek perlu rancak. Kalau gigi maju, rusak dah. Indi, di ma? Ah, mode iko, ha, baru rancak dipoto.